27 Kalyanpur Pramod Nagar Assembly ni bising khopjak Durgapur Gram Panchayat o January 17 ni salmari o TWF ni Working President Monihar Debbarma ni twidulmung bai lahar himbotok khlaijakha tei nok nogo thangwi vote pijakha Tipra Mothani bwkhaktwi. Bubagrani koktwino jotoni nokni nokni tei chini o bwskangni je tei kaisa tei kaisa mas mo thana ni election je declare wngmani do khe chini o jaga Kalyanpur go. Chwng to Ayang bro, yang hade. Vote dibo je doni ko ba. Aro hai khe asuk de, iko number asuk de he. Pinaki wngthun, Kajol Das wngthun, Mohindra Das wngthun, tabuk hwnkhe Tipra Mothani wngnai, chini Tiprasano bachanai. To chini bagwi belai no koktwma kaham obo. Tipra Mothani wngnai, chini bagwi Tiprasano bachanai. To aboni bagwino jotoni nokni nokni chwng kok pir tongmani. Kaje tamoni bagwi chini Tipra Motha khaina nang. Abo to norok bo to waisa waisa khobor o nukna. Tamoni bagwi Tipra Motha khaina nangkhe jeta chini ostitto rok hano mwthangwi naraknani bagwi. Je chini jeta bonchito twrwk twrwk je chwng kwmai tongmani abono mwthang naraknani bagwi ekmatro kaisa no lama obo khe jeta chini sangbidhanik dara dui tin dara jeta Greater Tipraland hinwi bubagra je kok samani mono kaisa last. To boni bagwino koktwi pitoma jana na. To abono bagwino. Maji ter maji do. Nana. Ibang kuma. Ang jili thang takle. Abono chwng ba nobono borok agi ba chwng kwchak kwchak lam lam no hamjak lai lam no budi lai kwplai khaikha. Chwng tabuk tabuk joto Tiprasa joto se ek mang lai sinai. To. Joto Tiprasa ek khai. Busu chong sa chai ri ka madam. Khlaio. O, ang no sasi no bukna rwlai sinai ta. Iko abo budo no ko. Kwplai ba do nana. Oh, ini. Dakon. Nungka dui taklai. Oi, yang bro. Jesa phano sai tongma chung nong no. Rang nahanani, rang na phadi, bata bari nani hisab ni. Bini buma sima wana na sima. Man kha kha nahadi buji kha, man kha kha nahadi. Naha.